Batuk si kecil nggak sembuh-sembuh. Itu bisa jadi karena daya tahan tubuhnya menurun ya bunda. Coba deh bunda, ikhtiar nih. Kasih anaknya tuh ini nih. Imbus Kids ya. Ini tuh selain untuk membantu meredakan batuk, dia udah ada juga untuk bantu jaga daya tahan tubuhnya ya. Udah ada untuk imun boosternya gitu loh bun. Jadi nggak perlu dibeliin vitamin lain lagi karena udah digabung ya. Ini bisa untuk anak usia 2 tahun ke atas. Tentunya sudah halal dan sudah BPOM. Dan ini tuh herbal ya, jadi lebih aman untuk anak. Rasanya juga rasa cherry, anak-anak pasti suka. Buat bunda yang mau check out sekarang ya di keranjang kuning pojok kiri bawah.